Этиитэ суох сэриинэн саба түстүлэр хара дьайдаахтар. Оо, оҕону оҕо диэбэттэр, оҕонньор оҕонньор диэбэттэр. Аһымматтар ээ, кими да. Өөннөөх фашист буойдар өйөөхтөөх өлүү түгэҕин абаһытыныы киһи аймах ийэ кутун саҕа сылдьан сиэтилэр. Тыаҕа эккирэтэн оонньуу сылдьар кыракый кыысчаан олоҕун, сиэтэлэспит уоллаах кыыс үөрүнэн туолбут сүрэхтэрин, хотойдорго холоонноох, хорсун-хоодуот санаалаах, эр хааннаах буойуттар туруннулар. Уот Солбонуку айаҕыттан төрөөбүт ийэ буор сирдэрин көмүскүү. Тэргэттэр ытар тыастара ыраахтан иһиллэн ньиргийэр. Эйэлээх олох иһин кыргыһаллар дьоруойдар. Кылгас тохтобул кэмигэр окуопа иһигэр сытаннар, саныыллар чугас дьоннорун суруйаллар ахтылҕан тыыннарын. Онтон эмиэ сэрии, хааннаах кыргыс. Уһун санаалаах саллааттар хонууга охтубуттара. Кинилэри солбуйа кэлбитэ дойдубут эдэр ыччата. Хаан хааҥҥа, тыын тыыҥҥа хара буор сирэйдээтилэр хааннаах фашиһы. Кыайыы! Төһөлөөх кэтэспиппит этэй? Кыайыы! Хайгыыбын эр санаалаах хоһуун дьону! Ахтарабыт эйэлээх олох иһин олохторун толук уурбут буойуттарга!